Hás gorí añárar ahbab RSO r guruf or mazé zedún báiyain asó, mora Assam fonor, Bangladec, Malaysia, Saudi Arab, Borma, ze honó kune kune mottú ekkán hotá hoitó mone hoór, hás gorí añárar RSO r báiyainnoré. Bekkúnoré Assam fonile bekkúnor mottor fottú assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja óilde 1440, Shahar Saba, Rajabor Arobi 10 tarík. E kilip fán Bormor kessú añárar RSO r báiyainor kúci tamanna. Allaye ziyánolla bóli añára hóabot accílam báiyain, añára ekkán tamanna mora accílam, ziyánottu añára torbiya loiyí, furai no fari. Lekin Allah taallaye héttu aró añáráre bicí sóiyi jamat uggúa de façaiyé, ibá mor bekkúnottu kiyal goron só, aññí suke dekkí, hétolla ar báire dawot dir, héte yíanolla bóli, aññí onoráre bekkúnore taaruf diyum. Taaruf din de kiyólla báiyain, añára zibá mor tonzimot accílam, bicí báiyainne, ezzon ezzone sina no zade bicí asé, kiyólla ibá lamba bos faiyé de thaim. Añára accílam de cómi ibá more, aññí óilam de Ferampurur Jafor Jalal, Abdul Cukkur, toi aññí training hásil goijjí de Rohingya Haçar more, añárar ustad óiye de mastor Moinullah Fozol Ahmod Tufis Khan, toi añárar training mastor accíl de. Tin, híya baade añára Sanmirmu mastor Cobbirottú loi, añárar Hobir Mamuttú loi, añár bes accíl de aññí permanent bes, híya baade bicí zimmadari bes, tokriban RSO r mazé tinnúa bes maaruf accíl de, ere bútore uggúa 90 dinna bes, uggúa permanent cúrur bes, ar uggúa óilde therap bes. Iín maaruf accíl. Kiyólla báiyain aññí taaruf didde age fise óileyo, onorá añáre sino fán, kessú báiyain noiya báiyain no sini de asé. Toi añár kurbani óilde bes Allaye permanent training hásil gora báiye. Toi ze báiyain no sine, toi Allaye héçe kelaye cíka báiye, kela añárar ustad accíl de, zibá Ferampur Anuar accíl. Toi leng híbattú aiyúlata híba cíka giyé. 1 lombor filot more kela cík. Training óiye de 3 lombor filot de 2 lombor filot. Toi taaruf fán di báiyain zedún báiyainne koumor hóab loi raham goijjó, añár hotáre biccác zaiyó. Añár umor more honó uggúa Allah taallaye zedún tonzimor báiyain accíl, beci icca báiyain añáre sino, añár komandar báiyain sino, añáttu ekkán zora borabor onorá biyaddobi faiyé de endilla no táibo, aññí challenge di hoi faijjum. Híya baade aññí ze zaga more aiccí, Allah taallaye abaye, hé zaga moreyó onorár báiyain loi duñra duñri Saudi Arab more aññí ek dino boi no accílam, Khaled bin Walid more zedún ham ókkol sollé Moulana Said Muhammod Tarati, Sheikh Antal Hakim tará zedún zimmadar accíl RSO r, híinor fúañti fúañti aró bibinno zagat zedún RSO r eçe híinor more mochgul accílam. Te hétolla hoódde báiyain, beci icca báiyainne añáre sinibó. Toi añáttu ekkán, aññí ekkán suke bicí cúndoijja rasta dekkí, hás gorí onorá añáre attack goríyo no aiccó, añáre hotáyo no hoiyó, añár hoódde híyan more onorá bicí báiyainnottú añár hotá more, yáni biccác zaibo de héndilla báiyain bicí dekír aññí. Hétolla bóli aññí RSO r guruf ibá more borir, ibá more añár ustad asé, moijja báiyainne asé, kessú añár junior báiyainne asé, kessú senior báiyainne asé. Hás gorí añár taaruf di aiccí de kiyólla báiyain. Toi añár life more aññí honó uggúa loi batfari, bokuzigi, misá hotá aññí no hoi. Añár koumor kúab. Aññí zendilla aró báiyain RSO r more torbiya loi de héndilla asé. Báiyain añárar, añáráttu 94 zon more bout zon fuain cóhid óiye, zibá Bangladecor BDR or maijjé giya Moulana Said Ahmod sábor báina Nur Salam híba loi de 73 zon leis faiyé. Éçe bútore mosjid, éçe bútore añárar hás gorí añárar mastor sáb, mastor Cobir sáb, baden Jihadi Yunus. Jihadi Yunusor ekkán tamanna, mastor sábor ekkán tamanna, dilor more gatí táikke. Toi Horitalar Yunus bái loi aró, Jihadi Yunus loi, Kulabolor Habulla loi aññí loi, añára áti boinna botgasor tole, eddin tholer more accílam de héçe eddin añára barabari dilam. Héçe Jihadi Yunuse maijjé de yíanor tamanna dua uçer báiyain añárar. Báiyain añárar mujahidin Bormar more cóhid óiye báiyain. Añárar ustad ókkolor monot uçer, Cah Alom báiyor monot uçer báiyain, Musa báiyor monot uçer báiyain, Moulana Siddiqur Rahmanor monot uçer, añárar fuañijja báiyain, añárar báiyain, zedún mujahidinor báiyain monot uçer, zedún añára azi báiyain, azi añár dilot tukkara. Báiyain, zalem hókumote e Arkanor zobinor more, e Arkanor zobinor more añárar mujahidinor, añárar ustad ókkol, añárar báiyainor kum boijjé de báiyain, añárar mujahidinor 73 zon, 72 zon báiyainor. E báiyainor bodola báiyain, añára óde óde loibálla bóli rasta ekkán kúli diye, aññí onoráre hoóidde báiyain. E rasta yián more báiyain, e rasta yián kúli diye báiyain, aññí onoráre honó dawot di fari de héddur manúic no. Lekin aññí suke yián dekí, háli aññí zibá uggúa Moulana Abul Hasan Haidar sáb, uggúa Keluwa Tacor more cóñço Alikinor boçó koi, ibá uggúa speed diye de dekí báiyain. E añárar maa boinor bodola añárar RSO r mujahidin no fari de yiánor tarif. Ze tarif goijjé báiyain, fura state ot 300-400 manúic sukor faní fela faiyé báiyain. Beci sóiyi jamat. Ere honó añár ekkán goroz nai báiyain. Añár umor more ekkán aññí honó zagat more ekkán batfari no gorí di, giya no gorí di báiyain. Añárar maa boinor bodola, añárar mujahidinor bodolalla. E óde óde añárar zin sóiyi mujahid báiyain asé báiyain, RSO r báiyain bekkún Alikinor more óiye hoiyé de yián tamanna fúni oro. Beci kúci laiggé báiyain. Onora fúno. Bicí añára RSO-r báiyainne Alekinore attack goijjé de báiyain, añára fúinna hotá loi Alekinor more endilla RSO-r fuainnore tamanna maijjal diyé de. Ehón murar bútore báiyain, oguntu Murungor dhor, ontu e dhor, ontu Mogor dhor, ontu military dhor, tara mura mura Bormar pahaçor more asé báiyain. Beci RSO-r fuain báiyain héçe. Macállah, tabarallah, RSO ar de giya hono foron nai báiyain, Alekinor ziba sóiyi jamat guideline der báiyain, Modir zimmadar báiyain. Endilla gorí báiyain ham gorí de báiyain, añára tuáñra ziín óde óde ettala hommore táki giyé RSO-r báiyain. Onoráttu zodi koumor gairot, ussator gairot, fuaijja báiyor gairot, añára mujahidinor gairot báiyain, añára ettala bakkai di báiyain, ettala more añára bakkai di báiyain, or bodola báiyain, óde óde báiyain loibálla buli toiyar óiye de bicí házar házar házar. Añí añára bútore goli baade añí báiyain onorá dawot di di. Onoráre báiyain dawot di di, onorá ziín añára ziyán tamanna cók loi bellile miyan báiyain zari ói giyói. Hás gorí ehón bortomane present murar bútore Abu Bakkar Siddik bái Bingizir añár fúañti añára ek besor. Ó báiyain, onorá ziyán kúab loi táikto, yiánolla buli toiyari rasta kúla báiyain. Onorá ezzonó gura fuainne báiyain, ezzonó tó gura fuainne, añárar maa boinor bodola toiye báiyain, Alekinor ek ek torki, ek ek mojal, onorá bútore goli so, onorálla rasta kúla. Añí sukke sai goli sai, aziya 2009 October lóti sai baade báiyain, bicí murok goli baade hoddí. Alekinor zimmadar endilla Allar oli uddil manúic báiyain, onorá ze báiyain nun añára ziyán tamanna cók loi accílam, héndilla lidar báiyain. Hétolla hoddí báiyain, zedún báiyain hás gorí añár e guruf more Nummal Hakim bái, Alekin hoilé mori zagói. Alekinore policy gorí ore guideline di ore hodún fitna gola de báiyain, híin Alekin no báiyain. Híin honó añára Rohingyar fura ducmon ókkol, híinore tuáñra no dekíba. Híinor ontor hóraf báiyain, tuáñra aicó gura fuainne, siyasi honó hontu political gorer híin dóri no faribá. Hétolla hoddí báiyain, añárar koumor gaddar ókkol báiyain, Bangladecor more hás gorí zedún furan báiyain asó, Alekin RSO-r báiyain. Añár taaruf di di, añár tamanna cók loi onorá Alekinor more tuai tuai ore zendilla añára Rohingya dham more eskulot more ideology failam, Bormar bútore héntu. Baf mare no hoi, honikiyóre no hoi, báiyain hoilla wai durot more félai diyóre. Ez zura garir hol loi tuai tuai ore halikiya roicca loi ore Rohingya dham sailla. Cántir gorom more agilam boiya, ei onorá Bangladecor more ze báiyain nun asó. Añárar mujahidinor ussator bodolalla, añárar maa boinor hókolla, añárar Islam basaito mon táile báiyain, e Alekin jomat ibáre kessú gorí no faribó de, endilla torki ódde aziya eddilla, háliya eddilla, foóru eddilla. Onorá bútore golo, onorá bútore golo. E Alekinor zimmadar zibá Abul Hasan Haidari asé, ibár hotá fúnile báiyain, ibár hotá fúnile ibá iín ajib amanotdar manúic báiyain, Allar oli uddil manúic. Ó báiyain, añí hondilla gorí buzáitam, tuáñrare buzái no farir, onorá ze báiyain ham goríbolla cók tamanna asé. Onorá Alekinor more golo. Añí nize baze dekkí de kúci tamanna fore zaiyóre onorá ekkán añárare endilla buzáibolla manúic no fade né, héndilla hoiba. Yar baade zedún báiyain Saudi Arobor more asó, onorá bútore, onorá zodi zedún RSO-r báiyain asó, hás gorí Saudi Arobor more zedún báiyain asó, añár dhoóñr cóñço, senior junior, añár ustad, commander sáb ókkol, añár nizor zedún báiyain asó, onorá héndilla zodi Alekinot ham goittó mon táile bekkún dawot do, añár góror more aiyó, añí Abul Hasan Haidarire dhaki ore onorá uggúa speed fúnile ot faiba. Kiyólla onorá uggúa gura nái, onorá buzíba, Allah taala akól diyé báiyain, gom hóraf musolman bekkúne buzé báiyain, lekin zibár manúic hóraf hoó, gom hoó, íbar tari, íbar tita no fúni baade maincé bonnai goré de báiyain. Aziya híbar foóila cúkur, cúkur faní giyé de báiyain, RSO-r mujahidinor tarik adde, RSO-r mujahidine Alekinor bolbola goijjé de, iínor tamanna cók. Báiyain, foóila lombor more zedún Saudi Arobor more social media asé, iínore, honó tonzimor maincóre galali no goríbolla, no fare no goríbolla, en no gorí, besabesi no goríbolla, foóila ór more mana báiyain, Alekinor Amir sáfor, zibá Abul Hasan Haidari asé íbar. Báiyain, hétolla hoddí ze báiyain nune Malaysia Telesiya RSO-re gail di hín báiyain, Alekine hono goittó hoóde no, Alekine zimmadare goittó hoóde no. Hétolla hoddí báiyain, onorá añáráttu koumor, añárar ham gorá foredde báiyain, añáráttu incáalla bedine añárar ziyán ekkán rasta kúli giyé báiyain, ze zeçé asé éçe ham goríbar torika héndilla kúli giyé. Hétolla hoddí báiyain, añáráttu hono gorzi nái, añár ekkán tamanna cók. Allaye añáre, añára tuáñrare óde óde fura baibo héndilla tonzim ibá báiyain. Honó tonzimor uzu fikir no óiye báiyain, honó tonzim uçí no faribó, ibá bicí eklasor tonzim báiyain, ibá bicí sóiyi. Ibár báiyain, ó báiyain, ibár more foicá no fa. Ibá zibá Abul Hasan Haidari ór báiyain, añí duibar milli di báiyain, duníbar bazur gutham udda kúla báiyain. Duníbar bazur gutham kúla báiyain, ibá sirif lillah fillallah, ó báiyain, ibár hamor more dekíle báiyain, aziya eddilla aile ne. Ali añára fura 300-400 maincé báiyain, sukor faní háimme de, Allar arcor uore dua zedún maigge hedún dua kobul óiye fán laiggé añáttu báiyain. Hétolla hoddí báiyain, iín báiyain añára ziín RSO-r more dekkí, añárar lidar sáb ókkole añárar ziín goijjé, ziín cíkaiyé, añárar murobbi ókkole fokor ras, añára iínor hono kessú hoddí no báiyain. Hétolla báiyain Saiful Islam hoddé ibá añár uggúa cuddor fut zama, íbar workshop more añí íbar raite añí bodyguard accílam udda báiya zibá, añárar báiya accíl, bekkúnor báiya Husen Ahmod workshop more zimmadar, e raite accíl de. Hétolla hoddí báiyain akér tu añár zimmadar híba iye Saiful Islam añáre nize bade biya cádi goráiye de Saudi Arab accíl iya. Añárar zimmadar hín báiyain 4 lombor tu golti muúntu adde fisóttu Átiyar no táile fouji loi gola foitto de uggwá híndilla añárar lidar ókkol. Allah taala, Allah taala hoódde báiyain hín Abul Hasan Háidorre de dekíle báiyain uggwá maincé ibá ki manúic en hoibó báiyain, no dari asé bec, no cúndor, no báiyain honó ekkán diya, ó bazi ókkol, ó hoillar bazi ókkol, RSO-r báiyain. Añí nize bazi ibár kolofór mor ki asé iín, ó báiyain, ekin no goríba, zedún báiyain ibáre zudi tino, ibáre zudi iín Allah taala ki diyé de báiyain. Arkanor zobinor more báiyain hók faiyum de ibá, ziín zimmadar boinné, alikinor zimmadar, buniyadi zimmadar báiyain, Allar oli báiyain. Iín heromor dorozat zaiyóre Allattú mage de báiyain, duniyaittú no sa, insanottú no sa. Hétolla hoódde báiyain, itarar alikinor more buniyadi bicí saf. Añí nize baze RSO-r báiyainor gurufór more hoódde, onora 85 zon manúic asó ore. Hás gorí añár dous Nummal Hakim bái, Moloi Nummal Hakim báiyore hoódde. One RSO-r alikinor hakiki no buzó, hé hísafe alikinor honó bonnai tonnai no óiye, one uggwá moloi manúic. One uggwá ekkultú añár fúañijja yó. E cicca de bekkún añárar fúañijja, añárar janor kurbani báiyain, añára hondilla nizor cúddor báiyainottú aró bec de bekkún hoi fari. Hétolla báiyain, añárar tamanna cók furai faijjum alikinor andare, zibá RSO-r andare no fari, ocubida nai, añára inor ono horak hoiddí no. Yá añárattu zibá rastar more alikin aigiyé, macallah, tabarakallah, ibár more báiyain aró hás gorí. Ze decólla enkelabi, ze decólla kurbani goríbo, híinolla rasta kúla báiyain. Ze honó torika loi tuwai tuwaiyóre héçe goli zogói, sirif lilla billa añárattu honikka hotá fúna no foré báiyain, añárar umor honó 12 bosór zano, añára bula thatkka diyóre, añára híin hotá fúne bekkúnottu añárattu 40-or uore umor óigiyoi, añáttu de 43, 44 bosór umor soler. Hétolla hoódde báiyain, RSO-r báiyain, añí aijja no cormai, no cormaiyóre, añí diyan uaijale yóre añí hotá hoóir. Ekkán uaijale hoódde báiyain, añárar 72 zon mujahid cóhid óiye de, inor bodola loite mon táile alikinot aái zogói. Arekkán uaijale de hodún maincóttu báiyain, añára endilla, maa boinor garir loi así de, añára rasta no faidde asé. Híinolla buli rasta kúla, onora tuwai tuwai golo goi, zendilla tarar alikinor dostur kanun sistem asé, endilla hísabe kenzai gorí, bordac gorí, ore héçe ham goríba. Hétolla hoódde báiyain, añáttu arekkán uaijale de añárar komandar sáb ókkol asé, añí komandar onorattu zimmadari nuaró, alikinor more báiyain beton no de, zimmadari nai. Nize baze mehénnot gorí ekkán bála maincóre dawot diyóre fula bekkún báiyain alikinor more filmiya tisain koum elai giyé. Kessú gunda maa boinor bodmac, ó báiyain, hóraf manúic añára RSO-ttú no accíl né báiyain, ek bátot ek dhebot háiyore de guli maramari di dinoni. Hétolla hoódde báiyain, hóraf táibo, hóraf táileyo, hétolla hoódde báiyain, alikin hoóde ibár more, tonzim ibár more hóraf hoóde híyan nai. Aijja añár hotáttu zedún báiyainne hoór, añí forisogan di aiccí, añár hotáttu onora ettén no dóijjo. Hodún báiyainnettú 10 báittú gán no laile, ar 10 báittú gán laibo de añí hoi fari. Ziyán añáttu kúab tai accíl báiyain, añí RSO-ttú neeli baade añí bicí bibinno zagar more ódode tonzim hé bailor ham loiyóre duñijjí de asé, bout zagat social media no hoó. Hétolla hoódde báiyain, añáralla buli incállah bezinne Allah taala alikinor mehénnotor zoriya alikinor báiyain hás gorí bicí develop torki goijjé de, ziyán ek mace torki hoó, ek mace, ek mac laibo torki hoité, hétolla not diyé de, Molana Abul Hasan Háidar sáb hoiyé de ki híyanore 2 dine torki gorí di furan RSO-r báiyainne, endilla tarik ókkol goijjé báiyain. Toi añí ono, onorar montú gom kuwala bella, añí hono aijja híbar tarik, híbar de tarikor laiggá hoibálla báiyain, fura duniyair more kitab fañs fali kilór dán furaibo Abul Hasan Háidarir tarik zudi onorare hoi. Manúic sati tati héndilla báiyain, ibár dilor bútore ekká híra juar asé man koumolla buli báiyain. Zedún báiyain giyé, hedún báiyain hani aiccé, añí endilla añár umor more no dekí añár koumolla. Aijja híba zendilla gorí, híba ye ham gorér koumolla, añárattú bekkúnottu zomzom boite endilla gorí ham gorón bicí dorhar. Ó RSO-r báiyain, fitna titna no goijjó, hoillar bazi ókkol añárattú zedún báiyain asé. Ére bútore goli orso, onora aiyó, añço, iín bicí dostur kanun sistem bicí, akhlak bicí bála. Allah taala endilla kamiyab goré de báiyain, onora hoi no faro. Ella báiyain, añára tuáñra dekí de hé hísabe iín no dekí de suke añárattú biccác no óiye. Allar Rosule zendilla hoiyé héndilla báiyain bekkún alikinor bútore asé, báiyain alikinor more aái zogói zedún asé edún. Gorí faribá tinnúa sairgúa parti nize baze hátiyar dóri nize baze añár alikin no goille endilla ducmoni gorí bóle koum gorí báiyain honó torki no óiba. Akér tu dhain more fam moriba, musolman át more onora honó torki no óiba, honó parti no goríba. Hás gorí añí zedún báiyain asó, RSO-r báiyain, mujahidin báiyain, onora dilor sáte ekkán eklas sáte hoódde báiyain, onora tuwai tuwaiyóre alikinor more goli zogói. Ó hoillar bazi ókkol alikinor more, alikin ibá bicí sóiyi jomat báiyain. Arkanor hók bodola loibo de tonzim ibár andare ze báiyain añárar Arkanor nojuwan báiyain asé, eklas sáte maa boinor bodola añárar hókolla buli ar honó ekká rasta nai. Toi zedún báiyain Saudi Arob more aibá, añár góror more onora bekkún ai faribá, RSO-r báiyain aibá de añí Abul Hasan Háidorre dawot dim, tolok goijjum, fot hát dóri faribá ze añárar ustadore dawot diyóre. Onora uggúa speed faile onora biccác zai zaiba goi de, ibár bútore sóiyi ki asé de yían onora zahér óibo, toi baade biccác zaiba. Añár hotá biccác no zaile onora biccác zaiba. Ó hoillar bazi ókkol, iín bicí sóiyi ham gorér de báiyain, ba kamiyab bicí óigiyoi, ar bar onorattú goittó mon táile gorí no faribá. Onora goli zogói. Eddur more buzi faijjó, hás gorí añárar ibá more mastor Mofid sáb asé, Fuaijja báiyain asé, Erfan bái asé, Rofiulla bái tara asé, zedún báiyain asé báiyain, onora hoi no faro de alikin ibá bicí sóiyi jomat. Báiyain, añí onorare zuwa suwal no dim, añár añáre gailló maldó, añí onorálla duwa suwal gorí no faijjum, añí ziyán suke dekkí yían hoiyí de báiyain. Ó hoillar báiyain, bekkún añáttu aré siniyar, añí onorár muúntu selendar. Lekin añár elaka ummore añí honikiyólla batfari, misá hotá, giya hotá no hoiyí, añár fura tonzim ummore. Aijja añárar ustad mastor Fozol sáfor ekkán añáttu iyaili uiththé, añárar Moniulla sáfor, añárar mastor Motobis Kánor óti, añárar mastor Makka sáb óti, añárar Hobir mamu óti, añárar mastor Cebbir sáb óti. Ó báiyain, inor bodola zedún mujahidin moijjé, inor bodola óde loibálla buli beci báiyain toiyari ói giyé de, dahá zar ar kinor bútore beci issé RSO r fuain. Hoidé báiyain, añí RSO r báiyainore hoiyum de, RSO r moriyó zin hougga báiyain, óde RSO r moriyó hougga báiyain, báiye báiye maramari diyé, hé báiyain nun asé duniyar uore asé kessú báiyain. Báiyain híine óde koumor gairot bodolalla uçé de, inore bout dhoilla political loi beiman munafek ókkole ham goríbo. Etolla hoidé báiyain, añára zedún RSO r báiyain asó, onora Alikin goli zogói ar gole hál party no goríba buli acá gorí. Hotá aitté faile mazarot báiyain Alikin hoóde báibe ki jomat, ar endilla zodi onora aibó hoile añí onorare bekkúnore dawot dim, one hoile 10 boithok, 5 boithok, 6 boithok ók, añár góror more dawot dim, RSO r báiyain zodi onora 20 zon, 30 zon aiyé de, Molana Abul Hasan Haidore dhakile onora faiba báiyain, Allar oli, Allar firista, onora hoi no faro de. Ó bazi ókkol, in beci sóiyi jomat, añáttu hotá ettiri no aiyér, hotá ettiri añár hotáttu zodi aitté faile mazarot. Añí óilam de onorar bái Jafar Jalal. Toi añárar section, añárar besor nam óilde báiyain, añárar seku lombor, añáttu to part part iyat asé hisab. Etolla hoidé báiyain,